Kimi jong lal mong mong dan e ti. Kilal le, kilal le. Kitou ni lhung e. Hente mente. Khatvei me tong o. Ahung da doh chat na. Ati, vanu. Na sam chu i na lo ta. Kan ne kan pi he. Jo phala phi kit de he. Ti, mama ko na nga chu la. Na hep la got. Rubber aung. Karis. Na pun palanga ipi abol. Khabar asim. Ipi abol ham. Ma chu lekha sim. Ti jam hi tung nang ji kimo ji jam hi tung. TV kive chu la. Mo hi me mo. Chingthem, lai kong tori ana. Camera in fit to. Okay. Ai ha. Ana. Chingthem chi chang to da on ha di. Ken pha. Ka volume tha ni ma sen. Tha ni. Tha ni tho to wai. Kipa ume. Pathen lungsetna jalin tuni kho i o thahatna i mu thei u hilou. May tarik 3, kum khat i lhin nau, i galdo kum khat i lhin nau chan Pathen in i pui jal uvin, Pathen thangvahna ka hin pe masapen in, keiho jong hi YouTube a ka hung kilah lou nau, ka hung kivetsah lou nau, asot thim tam. Hia chu insung mi ho kan vetsah na hiuvin. Pathen lungset in ka dam nauve. Chule taona ngaichat khat ka phon nom chu, ka nu hi jan nilhah hospital ka puiyin, athagui nat jeh in lou phasah pi an peuvin lou kibol jing lai ahi. Chule athin jong neokhat apom e tiuvin, chuchu Monday lam le kivetsah ding ahin. Ka nu tahsa damna ding ti jong hi taona ngaichat neokhat keima insunga keima changval a kan phon ahi. Tu jingkah phat in kei jong hiche Lajangphai ahin, taona lamkai ti diham, min eipansah uvin. Chea chun taona ngaichat, taona bidoi tampi ka koi e. Hiche ho lah a chun aboncha ken hin sei jou hih jongleng, phasah pi khat hin sei inge kati. Hichea kona chu eihon jong lunggil a taona i man theina diu ti ahi. Muntin gamtin a tuni kho i mang uvin, Kangpokpi lang ahin, Kanggui lang ahin, chule hoilang lang a jong WhatsApp a chun ka vet ahile, i man dan u kibang jep lou ti chu, i thupiu, i thupi tahdoh ho kibang jep louvin um jongle, i mang cheh uve, kum khat i lhin nau i geldoh cheh uve ti hi akimun. Hijeh chun tuni khoa kum khat i lhin nau, i man thei nau ahin, i taona ho Pathen in i sanpeh uvin tin, hitabanga thina toh te ho ahin, ahilouleh i nampi i gentheina ho a konin Pathen in i lhamon uvin tin, ei lhem lungmong uvin tin ti jong i kinep nau i ga tahlang nom uvin. Chea hin, tuni hin ka pohnat tah taona bidoi a ka koi amasapen chu i nam sung u kilungtona ding ti ahin. Chea hin, Mark bung 3 chang 25 na a Jesu Christa kamchang soh a chun, mihem kilungto lou insung chu ding jou lou ding ahi dan chu i mu uvin. Hijeh chun i kilungto lou uva ahile i din jou lou diu pa chu Jesu Christan jong ama kamchang tah a ana phondoh khat ahi toh lhonin, kilungto a i um theina diu hi, hiche hi apoimo in ahi. Hijeh chun eiho insung, nam sunga kilungtona aum theina dingin taonan kop u hite ti hi ahi. Mitsing khalkhal hih jongle chun, na duty pohna mun ham ahilouleh hoilai muna na umna hijongle hiche kilungtona dinga kasei pa hi lunggil tah a ka taona ngaichat phon hi nei belap peh dingin kahin temme. Achung chunin, volunteer ho Pathen in akithopi uva hangsan tah a adinna diu ti jong hi ka tahlangin ahi e. Volunteer ho hi Pathen in nasatah a akithopi be uva, achesa kum sunga adin jou bang uva jong, ahung lhung dinga jong hi Meitei ten ichung uva lunggel ipi anei dem ti chu kisei thei lou ahi jal a, amaho jong adin jou theina diu ti hi taona ngaichat ka koipeh e. Hiche chu taonan geldoh u hite. Ajeh chu, adalhah a, ahilouleh anu apa adalhah a, frontline a ding ahiuvin. Hichun in langa kona boina umlouva, amaho jong adin jou theina diu, ti ahi. Tahsa lama jong phattheina achan uva, adeh a, lhagao lama phatthei achan na diu. Ti chu, gal ahin kap teng u hile, Hallelujah asap uva, gal ahin kap uva, Pathen lunggil tah a gel le song puma gal akap teng u le, hichu chu eihon ikipapi uvin, ilungmonpi uvin, amahon jong galjona anei uvin. Hitia lhona chu, amaho jong galjona achan jing thei uva, adin jou jing theina diuvin, Pathen in lhagao le tahsa hangsan tah a pang jou dingin phatthei boh hen ti jong iseidoh nom uvin, chule taona idel diu deisahna iphon u isuhlang u hihen lang chule, abana hin thina tohte insung ahin, thina tohte insung ho jong Pathen in lhagao a avilna diu. Ajeh chu kum khat lhinna iman nauva hi amahon jong athah beh a chu, athi ho ahin geldoh diu ahi jal a, thina tohte ho jong Pathen in alhep lungmong theina diu. Chule athisan uvin jong thu asei a, athisan uvin jong thu asei a, kivaipohna tum ti idel u jong imu theina diu ti ho taona ngaichatna hin kakoi in ahi. Chule abana chun ipi kahin koi em itile, muchi chivo dinga taona man ding ti hi ahi. Masang phat khat laiya chu eiho hi kani lei bolte ina hiu. Hiche jeh tah chu Meitei hon jong hin, hiche thua chu pansa va le gal a ibol u ahi. Hichu ikioimo ngai ahi, inop u ngai ahi. Ajeh chu imuchi u chu phalou ahi, Pathen lungdei hilou ahi. Hijeh a chu inop diu, ikioimo diu ahi. Tua hi bazar katouvin, an me hung kijoh ho kaven, an me hung cho ho kaven, thengtah a sei dingin an me a hi kihinsona jong um thei ahi. Nikhat na hi Lamka sungin be hi bag ijat naneh doh hitam, ahilouleh alu hi bag ijat naneh doh hitam. Nasa phot ahi. Hichun chong hi kihinsona thei hi ahi. Tua chu Silchar lama pat a ahin poh u ahi. Amavang, tuhin muchi in khel uvin ahile nupi hon jong kani a kithe theilou phat chun muchi dang ahin hol tauve ti hi thil joh hon kihe ahi. Hia chu amahon muchi ahol uva, atu ho hi Pathen in phatthei aboh uva, amaho a kona chu kihinsona thei ahung hi a, chule midang tamtah hon jong, masanga kani lei bol hon jong, hiche muchi langa chu ilunglut uva, Pathen lunglhaina hi jal a kipana imu be uva, ilung oi uva, chule sum le pai jong imu uva ikihinso theina diuvin, muchi chivo chunga Pathen phatna hung kilan a, Pathen in phatthei aboh theina ding ti chu, hichu chu taona ngaichat kahin phon ahi e. Hichun kasopite ho, muntin le gamtin a um kasopite ho, ikilungkhatna diu hintin, chule nam lamkai ho ding, athite insung ding le muchi chivo dinga taona man ding tia hiche YouTube channel mangcha hi chomcha taona ngaichat kahin phon ahin, kakipah e, ipi hijongle, keiho jong kiseimo kahiuvin, keiho insunga taona ngaichat kaphon, kanu dammona ho jong taona kamu hite, taona ngaichat kahin phon cheng cheng, hiche chu hihen lang. Mabana Pathen in ma eipui u hen lang, mite lunggel sunoh jia, galmite a kona mite puidoh jia, hoidoh jia Pathen ahi toh lhonin, mabana Meitei ten ipi lunggel nei jongle ikinem lel pouvin, Pathen eilanga ipan le ipi ham eidou ding. Hia chu Pathen eilanga pan theina dinga hinkho iman u angai. Ti hi ahi, kakipah in, Pakai anga ichon diu dol, tutah hin kalungsunga Bible chang khat ahung dingin, hiche chu hin simdoh kating, achaina jong hung hintin, Psalm number 62, 62 chang 8na a chun hitin asei in, Vo mitin vaipi, vo mitin vaipi, phat tin nitin in Pathen a kingaijun. Pathen angsunga chun nalungthim u twi kisunglha bangin peuvin. Eiho dinga Pathen bou kiselna ahi. Bible theng isim u, Pathen phatthei boh hen lang, avel in eiho dingin. Ahi chu, eiho dinga kiselna le hoidohna ding chu Pathen bou ahi jal a, ama anga chu twi kisunglha banga ikipeh theng ding apoimoi ti chu achaina pen a kahin sim hihen lang, ka insung miho jong kahin vetsah tan, chule taona ngaichat jong kahin phong tan. Tuni hi Kimi toh kei jong total shutdown, ahilouleh hitobang nikho, igeldoh nau nikho, ikhahdoh nau nikho, iman nauva hi, hichea hi keiho jong dukan tou louva, thil joh louva kahung um uleh, video khat sem ding chu kalunga hung um a, kahin sem ahin, aban video jong ana ngah jing un lang, amavang video aphat chan kahin bol man pon, hichun ngaidam kathum e, aban jong a hi, ipi ipi hin bol thei ham ti jong hin gel inge kating, kahin vetsah jing ding nahi nauvin, damsel a ikimuto kit kah lai seuvin, nabonchauvin, sun tin chibai le, jan tin mangpha.